La toux. C'est pas la première fois que je parle de toux, mais enfin là, en ce moment, on revient beaucoup. Il y en a beaucoup qui viennent me poser des questions avec cette histoire de toux. Et je crois qu'il est temps qu'on fasse un petit peu de mise au point. C'est vrai qu'en ce moment, dès que quelqu'un tousse, ça provoque des... Tout le monde se pose des questions. Donc, autant faire la part des choses avec la toux. C'est vrai que parler de toux, ça peut sembler dérisoire comparé à toutes les maladies qui traînent partout. Mais là, en ce moment, la toux, elle a quand même son poids. Et c'est pas toujours anodin, surtout en ce moment. Et c'est quand même plus utile de savoir la décrypter au lieu de paniquer tout de suite. Ok. Il y a une chose que je voudrais juste que vous sachiez, c'est que mon expérience d'aromathérapeute me permet de vous dire qu'une chose, c'est qu'une fois qu'on utilise les huiles essentielles telles que je l'enseigne, on n'a pas vraiment de tout. On arrive à agir au moment où ça commence et c'est enrayé. Alors maintenant, évidemment, il y a d'autres circonstances. Et si vous n'arrivez pas à enrayer votre toux tout de suite dans la journée, je dirais, c'est qu'il y a autre chose. Et donc, on va en parler. Okay. Alors, au menu, je vais vous parler de la toux en tant que symptôme. La toux, ça sert à quelque chose. Qu'est-ce qu'il faut faire et ne pas faire en cas de toux bénigne? L'écoulement dans l'arrière-gorge, la toux du rhume qui dure, l'asthme, le reflux, la toux provoquée par la prise de médicaments, la pneumonie, la coqueluche et la toux du Covid-19. Voilà. Alors, si je vous présente ce cours, c'est en tant que membre de l'Association nationale d'aromathérapie NAHA, mais aussi, surtout parce que je pratique tout ça en tant qu'aromathérapeute active depuis environ 20 ans et que ben voilà, je suis là en tant qu'aromathérapeute holistique, intuitive, quantique, auteur, conférencière, pédagogue. Voilà, vous savez tout. Alors, la toux. C'est vrai que normalement, ça peut se contenter d'être qu'un symptôme et pas une maladie. Un symptôme, ça signifie quelque chose. Et donc, vous devez savoir distinguer une toux d'une autre pour l'aborder correctement. La toux, c'est un outil de nettoyage la plupart du temps. C'est un des nombreux systèmes d'évacuation qui sont utilisés par le corps pour éliminer des substances indésirables. On en a plein. Et le véhicule de ces substances, c'est le mucus. Et le mucus, il est produit dès que le corps a besoin d'éliminer quelque chose. Et donc, la toux sert à projeter ce mucus véhicule hors de l'organisme, avec des petites gouttes. Donc, qu'est-ce qu'il faut faire et ne pas faire? Qu'est-ce qui se passe si vous prenez un médicament qui arrête la toux? C'est assez logique. Si vous gardez le mucus chargé de substances indésirables à l'intérieur, au lieu de tout faire sortir, okay? Et on ne veut pas. Si le corps, au départ, cherchait à vous faire éliminer quelque chose, ce n'est pas pour que vous le gardiez. Alors évidemment, il y a des tissus antitoussifs, il y a des choses qu'il faut... Vous pourriez me dire, oui, quand on a mal aux abdos à force de tousser, c'est vrai. Mais on va en parler. Il y a quand même beaucoup de cas où ce n'est pas censé arriver jusque-là, et si ça arrive jusque-là, c'est que ce n'est pas juste une toux. Donc, de toute façon, il faut garder à l'esprit que la toux, c'est quelque chose, c'est un mécanisme d'évacuation. Okay. Et si vous ajoutez des substances indésirables dans votre organisme, genre produits toxiques, ben vous tournez en rond. Ce qu'il faut faire, c'est rendre les sécrétions plus fluides et pas inciter l'organisme à en produire. Donc déjà, il faut savoir ce qui va inciter l'organisme à en produire.
aider le corps à évacuer les éléments indésirables, il faut le faire par d'autres moyens que par là. Du coup, ça facilite les choses. Et un des meilleurs moyens pour pas que ça sorte par là, c'est que ça sorte par là. D'où le lavement du côlon régulièrement et l'action antiseptique des huiles essentielles. Parce que, en fait, c'est quand vous commencez à produire du mucus pour évacuer quelque chose que vous allez attirer les bébêtes dont vous ne voulez pas, à savoir ce qui est bactéries, virus et tout. Ça, je le dis à chaque fois que je parle de maladies de ce type, maladie de bactéries et de virus, il n'y a pas de fumée sans feu, c'est-à-dire que c'est votre état intérieur, votre niveau de saleté qui va attirer un virus. Hein. C'est pas, il va pas se dire ah tiens, je sais pas où me mettre aujourd'hui. Hop, non, il va renifler, il va se dire ouh là, il y a beaucoup de mucus là-dedans. Ça veut dire qu'il y a plein de trucs à évacuer, ça c'est pour moi. Voilà. Les virus adorent les endroits marécageux où il y a plein de moustiques, de petits trucs qui se baladent partout. C'est là qu'il y a à manger pour un virus. Donc, si vous ne voulez pas attirer un virus, déjà vous débrouillez pour pas que votre corps ait besoin de se nettoyer à coup tout. Vous faites passer tout ça par en bas. Alors maintenant, l'écoulement dans l'arrière-gorge, ça c'est un type de toux auquel on ne pense pas. C'est cet écoulement permanent. Il y en a qui ont ça tout le temps, tout le temps, tout le temps. Et ça vient de quand vous avez trop de mucus aussi, que vous en fabriquez à cause de, on appelle ça des éléments, des aliments qui fabriquent le mucus. Okay. En médecine chinoise, on va associer cet écoulement à un déséquilibre du méridien de l'estomac. Et c'est aussi lié à la sinusite qui vient souvent avec, quand il y a de la sinusite, c'est qu'il y a des équilibres estomac. Quand il y a écoulement derrière, c'est qu'il y a aussi des équilibres estomac. Donc, il y a des aliments, tout ce qui est sucré, tout ce qui est à base de lait, tout ce qui est à base de blé, favorise le mucus, la production de mucus. Okay. D'ailleurs, c'est pour ça que quand on veut rééquilibrer ce qui se passe et quand on veut limiter l'inflammation au niveau du ventre, on vous fait arrêter tout ça. C'est pas pour rien. Alors, il y a différents cas de figure. Il y a l'écoulement de la nuit qui finit par vous chatouiller et vous faire tousser. Il y a l'écoulement provoqué par les allergies respiratoires. Et puis, il y a l'écoulement associé à des symptômes de rhume qui durent depuis plus de 10 jours et dont le mucus s'épaissit pour jaunir, verdir, etc., provoquer des sinusites, des choses comme ça. Voilà. Et ça, là, le virus, il a déjà été attiré. Et puis là, le corps passe à l'étape suivante qui consiste à faire monter la température pour que ça tue à ce moment-là l'envahisseur pathogène, ce qui n'était pas le cas avant. Il n'y avait pas nécessairement d'envahisseur pathogène quand vous étiez simplement en train de fabriquer du mucus. Mais bon, une fabrication longue durée va attirer une cochonnerie, donc un virus par exemple, et c'est là que le corps va devoir fabriquer quelque chose, mettre en œuvre des réponses adaptées, okay, pour combattre la bête. Et l'augmentation de la température en fait partie. Et c'est là qu'en général, votre mucus s'épaissit. Okay. Donc, dans tous les cas, on va profiter de la sagesse des enseignements chinois qui nous disent que contre la toux, il faut traiter l'estomac. Voilà. Donc, il faut agir sur le niveau d'acidité avec, par exemple, une cuillère à café de vinaigre de cidre dilué dans un grand verre d'eau, avec ou sans un petit peu de miel, à boire avant chaque repas. Il faut aussi se nettoyer les fosses nasales avec de l'eau de mer. Ou alors vous faites vous-même votre eau de mer avec de l'eau distillée, un peu de sel rose de l'Himalaya, etc. Vous en mettez une cuillère à café dans 1 litre d'eau. Et puis, il faut utiliser le pouvoir des huiles essentielles. Il y a quand même pas mal d'huiles qui sont des fluidifiants de tout ça. Donc, il y a le cyprès, qui est une des meilleures huiles anti-toux, mais ça va être plutôt dans la toux sèche, je dirais, le cyprès. Ça agit à la fois sur le méridien du poumon et de l'estomac. De toute façon, ça vous fait du bien énergétiquement.
Et si vous avez des toux irritantes qui sont non productives, c'est le cyprès. Okay, à masser sur la poitrine. Donc, elle est indiquée aussi, cette huile, en cas de sinusite, de laryngite, d'angine, d'asthme bronchique aussi, et de bronchite, et de tout spasmodique, de tuberculose et de pleurésie. Enfin bon, avec ce moment-là, évidemment, on ne va pas se contenter que de ça. C'est évident. Hein. Il faut associer cette huile-là avec d'autres qui vont répondre à vraiment chaque cas de figure en massage sur la poitrine. Là, je vous donne un petit exemple. Sur 5 ml d'huile de base, vous pouvez mettre 2 gouttes de cyprès, 1 goutte de gingembre, 2 gouttes de cèdre, de l'Atlas. Ça, c'est cool parce que ça, c'est dans le cas où vous n'êtes pas avec de la fièvre. Vous n'avez pas de fièvre, ok? Mais vous dites que ça va vous tomber dessus si ça continue. Le cyprès refroidit légèrement, mais le gingembre réchauffe et le cèdre de l'Atlas surtout est mucolytique. Il fluidifie. Okay, donc ça couvre un petit peu le cas de figure de la toux, le début de toux classique qui est issu d'un besoin d'expectoration et de déséquilibre rate surtout, rate estomac, mais rate surtout. Donc là, c'est bien, ça risque de vous aider à vous suffisamment rééquilibrer pour pas que ça continue, pour que ça dégénère. Alors maintenant, les cas particuliers. C'est quand même pratique d'avoir un mélange type indicatif, mais ça ne doit pas vous éviter de vous poser quelques questions. Est-ce que votre problème est chronique? En fait, il devient chronique dès que ça continue, hein, si c'est un truc qui vous arrive tout le temps. Moi, j'en connais qui ont des toux chroniques. J'en connais une en particulier. À chaque fois qu'elle se met à parler, elle se met à tousser. Alors, ça, il faut réfléchir à ça. Il ne faut pas laisser. Bon, moi, je ne peux pas aller corriger et soigner tous ceux que je vois chez qui je me dis « Ah, tiens, il y a ça. » Mais, je le dis, c'est histoire que ça vous fasse réfléchir tout. Hein. Si vous... quelqu'un qui tousse quasiment systématiquement en commençant à parler, il y a un truc. Donc, est-ce que c'est soudain? Est-ce que c'est issu d'une allergie? Est-ce que c'est lié à un état de froid? Excusez-moi, je sonne, je m'arrête. J'aurais dû éteindre ma montre. C'est ma montre qui sonne. Ok, ça peut être lié à un état de chaud, un excès de chaleur. Ça peut être lié à un déséquilibre de la rate. Ok. Ça peut être un assortiment de plein de petites choses. Et la beauté d'une approche holistique, c'est que vous pouvez faire de sur-mesure du coup. Une formule générale, ça va aider, ce que je disais tout à l'heure, mais c'est quand même pas aussi bien que de faire du pile-poil. Et bon, ça, par contre, là, pour ça, je vous renvoie à ou ce que j'ai écrit ou ce que j'enseigne pour être capable de faire le tri. Mais on va quand même beaucoup approcher tout ça. Okay. Alors, il ne faut pas oublier l'impact sur les émotions. D'ailleurs, c'est marrant parce que là, je vous ai mis un exemple. C'est le retour d'une maman qui ne revenait pas parce que, bon, je lui avais fait des suggestions d'huile pour un de ses enfants. Et qui me dit, ce qui me frappe le plus depuis que j'utilise les huiles essentielles avec mes enfants, c'est cette action à la fois sur le corps et sur leurs émotions. C'est le plus auquel je ne m'attendais pas. Et ça, c'est clair que ce n'est pas un sirop pour la toux qui va vous le faire. Et elle parle du gros rhume avec otite carabinée de son petit dernier. Elle a découvert donc l'intérêt. L'article où je parlais d'aromathérapie d'automne. Et donc, elle a dilué les huiles comme indiqué et elle a massé matin et soir. Et elle dit, en plus de l'action sur son système immunitaire, j'ai eu la surprise de voir mon fils qui les jours précédents pleurait pour aller à l'école, chanter et me faire un bisou après m'avoir dit simplement que ça l'embêtait que j'aille travailler, rien de plus. Ce matin-là, il y a bien eu opposition au réveil, puis le massage et le moral était remonté. Résultat, pas de pleurs, pas d'enfant accroché à ma jambe. Surprise d'abord, c'est en arrivant au travail que j'ai réalisé le cheminement. Le lendemain, ce problème d'école faisait partie du passé.
Voilà. Il peut se passer plein de choses. Ok, il y a plein de... Ça, c'est... Ouais. Quand on a une approche qui sort de l'approche simplement d'une réponse symptomatique, on a des surprises quand même. Alors, l'asthme, c'est pareil. Hein. Il y a une grosse origine émotionnelle à l'asthme. Hein. Mais bon, on va peut-être pas tout. Est-ce que j'ai déjà fait un webinaire sur l'asthme? Je crois que ça pourrait faire le sujet d'un webinaire entier. Mais bon, en ce qui concerne l'asthme, ça c'est vraiment un cas qui illustre l'impact des émotions sur l'atout, parce que la plupart du temps, c'est déclenché par l'anxiété, par le stress. Et là, les huiles essentielles sont multi-usages. Grosso modo, pour ceux qui ne savent pas, dans le cas de l'asthme, vos bronchioles, c'est, vous savez, dans les poumons, c'est comme des arbres avec plein de petites branches, tic, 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 et au bout, il y a des petites boules en forme de grappes de raisin. Et donc, ces bronchioles, eh ben, quand elles sont inflammées en général chez un asthmatique, elles sont très irritables. Hein. Il ne leur faut pas grand-chose pour que d'un coup, elles s'inflamment et du coup, il y a moins de place, elles laissent moins de place à l'oxygène. On a l'impression de manquer d'air aussi. Mais il y a la production de mucus qui empêche de respirer et qui fait tousser surtout. Okay, et donc, une des grandes sources d'asthme, c'est la pollution, qu'elle soit interne ou externe, hein, et même souvent les deux, et associée en plus à l'anxiété. Et il faut aider l'organisme à se nettoyer, à se désinflammer, à calmer les nerfs. Il faut travailler sur tout en même temps. Hein. Et si on pratique régulièrement des nettoyages du côlon et souvent un régime anti-candida, parce que c'est ça qui va calmer l'inflammation du ventre, hein, qui entretient l'inflammation au niveau respiratoire, et qu'on associe ça à des outils anti-stress, et ben déjà, on a de quoi bien gérer la situation. Okay, je vous mets une petite formule aromatique qui a toujours hyper bien marché. C'est ma petite formule asthme. Sur 5 millilitres, vous mettez une goutte d'encens, 2 gouttes de citron et 2 gouttes de sel de l'Atlas et vous massez le plus souvent possible. Et ça, c'est faramineux. Okay. Il y a le reflux. Bon, le reflux. Alors, j'ai déjà consacré toute une conférence à ce sujet. Mais donc, si vous avez une toux sèche et spasmodique et non productive, le reflux, c'est la seconde cause la plus commune de toux chronique. Chronique. C'est pas parce qu'il fait froid et que du coup, vous mettez à tousser. Non, c'est que vraiment, c'est régulièrement, ça vous fait tousser. Et donc, traiter cette toux comme une toux classique, évidemment, ça ne servira à rien. Et la plupart du temps, les gens ignorent qu'ils peuvent faire quelque chose. Ce qu'il faut, c'est traiter le sphincter œsophagien pour éviter le reflux des aliments de l'estomac vers l'œsophage, évidemment, et aussi pour éviter qu'il y ait une irritation liée à l'acide gastrique. Mais c'est un problème de sphincter qui est souvent un symptôme, en fait, d'une infection. Et cette infection, elle est provoquée par l'Helicobacter pylori ou par une hernie hiatale. L'Helicobacter pylori, quand je parle de ça, les gens ils disent « Ah, mon Dieu, il va falloir faire une endoscopie. » C'est vrai que dans le système médical classique, aller identifier formellement une infection à l'Helicobacter, c'est le BINS. Mais en aromathérapie holistique, il y a un moyen très, très, très simple, c'est tout simplement se traiter avec des gélules à faire soi-même. Des gélules, bon là, il faut adapter ce qu'on met dedans, mais j'ai des gélules anti-hélicobactères. Je mets des huiles qui bossent bien contre l'hélicobactère et en général, à la surprise générale, les problèmes d'estomac, les problèmes de toux disparaissent. Hyper vite, hein, en 1-2 jours. Quoi. Ça peut aller très vite. Et si du coup là ça se passe, on sait que c'était ça. Il n'y a pas besoin d'aller se farcir la totale avec endoscopie et tout. Et surtout, s'il ne se passe rien, si rien ne s'améliore, et ben à ce moment-là, on sait que c'est plutôt une hernie hiatale. Voilà, c'est autre chose. Okay, mais il y a aussi le manque d'acide dans l'estomac. Alors, s'il y avait assez d'acide, en général, il n'y aurait pas d'Helicobacter pylori. Hein, ça va un peu ensemble. L'Helicobacter, il peut s'installer parce qu'il y a un manque d'acide au départ.
Alors, c'est toujours pas la même chose, toujours le même cercle vicieux. C'est quand au départ, il n'y a pas suffisamment d'acide, souvent le corps essaye de faire remonter le niveau d'acide par jet, par petits geysers comme ça, qui provoquent des brûlures d'estomac. Et du coup, les gens vont voir leur médecin. Ah, j'ai mal à l'estomac. Et je ne digère pas. Bah oui, parce qu'on n'a pas assez d'acide, on n'a pas suffisamment d'enzymes digestives non plus. Donc, entre autres, tout ce qui est protéines en particulier, ça nous reste là. Hein. Et à ce moment-là, évidemment, on va voir le médecin qui nous donne des inhibiteurs de pompe à protons pour calmer les douleurs d'estomac. Et là, eh ben, c'est la cata parce que ça fait encore plus baisser le niveau d'acide. Et du coup, ben, ça ne règle pas le problème du tout parce qu'il faut plus quelque chose qui va monter, ce niveau d'acide. Et il faut surtout prendre des enzymes digestives. Donc, bon, ça, ce n'est pas l'idéal, mais enfin, malheureusement, c'est ce qui arrive à la majorité des gens. Et c'est clair que plus on va continuer à consommer des aliments industriels, du sucre, et qu'on va développer notre candidose, moins on va avoir d'amélioration aussi. On pourrait en parler pendant des heures, mais non, il faut se retenir. On continue. L'atout provoqué par la prise de médicaments. Alors, il y a certains médicaments qui sont source d'effets secondaires qui incluent l'atout. Okay. Alors, donc, les inhibiteurs bon, évidemment, dont j'ai parlé tout à l'heure, qui sont aussi prescrits contre l'hypertension, insuffisance cardiaque, congestive, ça provoque des toux sèches dans 20% des cas. Et en cas d'hypertension, eh ben, il ne faut pas se contenter de prendre juste des médicaments, il faut aussi éliminer le sucre, il faut faire au moins 20 minutes de sport par jour, et il faut utiliser l'aromathérapie de l'hypertension. Alors ça, c'est un truc que je vous explique dans l'essentiel de l'équilibre. Et j'ai aussi, je crois, tout un webinaire consacré à l'hypertension, aux problèmes de tension. Hein. Donc là, je ne peux pas vous Mais sachez-le, il ne faut pas juste se contenter de prendre les médicaments en question. Dans beaucoup de cas, on arrive à tout simplement rétablir ce genre de problème-là avec beaucoup de sens commun, des huiles essentielles, un travail sur le stress, sur l'alimentation. On arrive à ce que ça améliore considérablement les choses. Maintenant, si vous préférez juste avoir à prendre une pilule et rien changer à votre style de vie, continuez à prendre des médicaments pour la tension et vous avez tous les effets secondaires qui viennent avec, inclus la toux. Voilà. La pneumonie. Alors, on ne va pas traiter une toux de pneumonie comme une toux passagère. Hein. La toux de pneumonie, elle est accompagnée de frissons, de fièvre, de douleurs, et elle progresse très rapidement en toux productive avec plein de cochonneries dedans. Donc, ça peut se traiter très simplement en restant tranquille à la maison, en buvant beaucoup d'eau, etc., en se tartinant d'huile essentielle, en mettant des suppos, souvent d'ailleurs. Les suppos antiviraux et antibactériens, enfin, j'en donne régulièrement des suppos qui servent un petit peu à tout. Quand vous prenez ça, vous êtes sûr que vous tapez. Et surtout que, bon, les suppos que je fais prendre, en général, ce n'est pas les suppos classiques bourrés de menthol et compagnie. On ne les sent pas. Il n'y a rien qui irrite la muqueuse. Vous pouvez tout à fait avoir des suppos antibactériens qui sont hyper efficaces ou antiviraux et qui n'aient pas besoin d'être bourrés de camphre et de je ne sais pas quoi. On peut faire les choses doucement et délicatement. Et donc, en ce qui concerne les huiles qui marchent très bien et qui sont surtout les huiles de la grippe, on a la bergamote, le manuka, l'eucalyptus radiata ou globulus, hein, l'arbre à thé. Bah, d'ailleurs, rien que bergamote, manuka en suppos, bah, vous ne sentez absolument rien sur la muqueuse intestinale. Ce n'est pas comme effectivement le globulus. L'arbre à thé est hyper doux. L'amande poivrée, moi, je ne la conseille pas en interne, hein, pas du tout. Le poivre noir, il est très bien. Ravensa aromatica, c'est très bien. Le thym, vous pouvez le garder en massage à l'extérieur. Le gingembre aussi. Là, je vous mets un petit protocole aromatique anti-pneumonie. Vous pouvez donc vaporiser de toute façon ces huiles-là dans la chambre pour éviter l'infection et la propagation. Hein. S'il y a infection, il faut masser sur la poitrine et mettre des suppos.
Donc, pour les suppos, c'est tout simple, hein. Il faut faire la même chose, mais dans de l'huile de coco. Voilà. Bon, verser ça dans des petits moules à suppos. J'ai tout un webinaire sur les suppos. Je vous renvoie un webinaire sur les suppos. Donc, ouais, il suffit, sinon vous mettez ça dans un petit ziploc au fond et puis vous coupez des tronçons. Mais enfin, c'est moins. Faut ramollir les extrémités pour que ça soit un petit peu rond, que ça rentre plus facilement. Mais donc, pour masser la poitrine, voilà, dans 20 ml d'huile de coco, il y a Manuka, Eucalyptus radiata, Ravensara aromatica et Arboraté. Voilà. Ça, c'est très doux, très efficace. Alors, la coqueluche. Bon, aujourd'hui, il n'y a plus personne qui l'a parce que tout le monde est vacciné. En même temps, bon, j'en connais qui continuent à être vaccinés et qui chopent des trucs. Hein. Mes gosses, ils ont été vaccinés contre la varicelle et pourtant, ils l'ont tous les deux attrapé. Bon, par contre, la coqueluche, c'est vrai que je ne connais pas beaucoup de gens qui l'ont, mais bon, on ne sait jamais. Il ne faudrait pas que la vaccination vous évite de vous en méfier et de ne pas savoir la reconnaître si ça se manifeste. Alors, c'est vrai que l'efficacité du vaccin contre la coqueluche n'est pas une très bonne réputation. Il y a quand même 20% des enfants totalement vaccinés qui contractent quand même la coqueluche. Donc, il vaut mieux le savoir et se méfier. Okay, donc, les gosses peuvent quand même l'attraper. Et dans ces cas-là, il faut utiliser ce que je vous ai donné pour la pneumonie. Hein, c'est pareil, en massage, en suppos et en diffusion. Et il faut éviter tout ce qui est aliments fabricants de mucus, comme lait, farine, jus d'orange, sucre, tout ça, c'est caca. Et il faut utiliser ce qui hydrate et pas hésiter à administrer des lavements à l'eau réguliers pour évacuer le mucus, à l'aide d'une petite poire, hein, chez les gosses, la petite poire qui sert à nettoyer le nez. Et il faut brumiser la chambre à la vapeur froide, ça c'est génial, c'est hyper important. Maintenant, pour ce qui est de cette petite bébête qu'on appelle Covid-19, l'atout du Covid, c'est vrai qu'elle fatigue beaucoup. Et moi, j'ai remarqué que malgré les tests, souvent l'infection était mal identifiée. Je trouve que les tests ne sont pas si fiables que ça. Donc, il ne vaut mieux pas attendre, il faut commencer à agir dès le début des symptômes. Et c'est pour ça que moi, en ce moment, je donne la même chose à tout le monde. Et comme ce n'est pas dangereux de se faire une petite cure de suppos, autant se jeter dessus. C'est vrai qu'il n'y a rien de tel que dans ces cas-là, suppos, inhalation, lavement du côlon, massage de la poitrine, c'est toujours la même chose. Donc, en ce qui concerne ce cher petit Covid, on a fièvre, frisson, toux, essoufflement, fatigue, douleur musculaire, mal de tête, perte de goût, d'odorat, gorge irritée, congestion du nez, nausées, vomissements, diarrhée. Voilà, on ne les a pas forcément tous, on en a. Hein. Et quand on a ça, eh ben, on se jette sur les suppos. Il faut en avoir toujours sous la main. Okay. Alors, là, je vous fais une petite suggestion de protocole. Donc, pour le massage de poitrine, vous avez 8 gouttes de cyprès, 3 gouttes de camomille romaine, 6 gouttes de Cedrus atlantica, donc celle de l'Atlas, 3 gouttes de basilic, ça c'est antispasmodique, dans 20 ml d'huile de base. C'est vraiment un mélange très antispasmodique et calmant et désinflammant. Okay. Et pour les suppos non irritants, donc on peut mettre vraiment à n'importe qui, à n'importe quel âge, vous avez 100 ml d'huile de coco avec 100 gouttes d'huile essentielle de tea tree, ou alors 100 gouttes d'huile essentielle de citron, ou alors 100 gouttes d'huile essentielle de lavande aspic. Voilà. Et le truc, c'est de pratiquer une rotation entre les suppos au tea tree, au citron et à la lavande aspic sur 2 ou 3 semaines. Moi, j'ai trouvé que c'était mieux de faire des rotations comme ça et d'avoir toujours les mêmes. Maintenant, même pour la toux, il faut penser aux émotions et au stress. Rappelez-vous que soutenir l'état émotionnel soutient l'immunité. Okay. Ils ont vu que la joie, la bonne humeur, l'amour, ça produit des interleukines. Les interleukines, c'est ce qu'on injecte aux gens pour essayer de soigner leur cancer.
Ça coûte une fortune pour aller fabriquer des interleukines, je ne vous raconte pas, sur le corps en produit en toute petite quantité. Mais bon, c'est énorme l'interleukine. Et c'est le corps qui vous fabrique ça à la dose juste nécessaire qu'il faut dans tel et tel cas. Mais ils ont quand même vu que plus on était heureux et plus on s'ouvrait au bonheur, plus on réceptionnait le bonheur, moins on se fermait au bonheur, tout simplement. Plus on fabrique de cellules immunitaires, de défense naturelle, plus on a une bonne immunité, et plus on se prémunit contre le cancer. Voilà. Donc, je vous le dis. Donc, voilà. Je vous renvoie à des choses que j'ai écrites sur les émotions, sur le stress, etc. Tout ça, ça rentre en ligne de compte. C'est à ne pas négliger. Et c'est pour ça que à chaque fois que je suggère un traitement en suppo d'habitude, ou là c'est un suppo juste pour le Covid, mais je veux dire en général, j'ai donné il n'y a pas longtemps une formule très douce, mais très orientée soutien émotionnel, qui sert un peu à tout en prévention. Il y a le soutien émotionnel justement, qui fait que on se sent un petit peu stone avec un petit peu, voilà, on a moins d'idées noires et c'est pas du luxe. Okay. Donc récapitule. Donc les 4 tout sont une magnifique occasion de vous familiariser avec l'usage holistique des huiles essentielles et d'adopter aussi des tisanes à base de thym, romarin, citron, miel. Okay. Là je vous apprends rien. Et c'est quand même plus cool que de vous contenter d'un sirop acheté en pharmacie. Donc, déjà, sachez reconnaître une vraie toux d'un autre symptôme. Ne traitez pas toutes les toux de la même façon. Okay. Et les bonnes huiles essentielles toujours sous la main. Familiarisez-vous avec l'usage d'un brumisateur, avec la fabrication des suppositoires et les mélanges pour les massages. Et faites du sur-mesure le plus souvent possible en prenant en compte les émotions, l'état énergétique, etc. Ça, c'est des choses que je vous explique dans l'essentiel de l'équilibre et dans Aroma Pro. Okay. Donc, c'est un vaste sujet. Vous avez vu que l'état générique des énergétiques des organes et des émotions, ça a un grand rôle à jouer. Et c'est souvent là que viennent les effets positifs à long terme. Donc, surtout, rappelez-vous que, on est tous différents, qu'on évolue tout le temps, qu'on se régénère tout le temps, okay. Et dès qu'on utilise autre chose que des médicaments pour se soigner, on donne à notre corps de quoi réellement utiliser tout. C'est énorme. Ce que le corps sait faire pour nous guérir, c'est faramineux. Et pour peu qu'on ne lui mette pas des bâtons dans les roues et qu'on sache l'aider, c'est énorme. Et nos capacités de détoxification, ça se remet en route pour peu qu'on donne à notre corps ce qu'il faut. Pour peu qu'on se mette à éprouver autre chose. Il ne faut pas s'imaginer que votre corps va vous imposer des symptômes, vous stopper certains symptômes ou vous aider à aller mieux si dans votre tête, ce n'est pas le cas. C'est ce que je voulais dire aussi. Okay. Donc, il faut vous entraîner à éprouver des choses nouvelles. Donc, on ressent plus, il faut ressentir plus de positif. Bon, et un truc idiot, le simple fait d'avoir la banane devant un miroir. Ils ont fait un test à la fac à Berkeley, ils ont testé ça. Ils ont mis des déprimés chroniques qui avaient des problèmes d'immunité devant un miroir pendant 15 jours. 10 minutes tous les jours ou 20 minutes, je ne sais plus, ils ont fait comme ça. Et ils ont pu arrêter leurs médicaments au bout de 15 jours. Donc bon, c'est idiot, mais votre esprit, votre subconscient ne va pas faire la différence, vos cellules non plus, entre un vrai sourire ressenti et un sourire qui est juste mécanique. Rien ne vous empêche en plus de le ressentir, surtout qu'à force, on finit par se marrer. Mais donc, il faut continuer à soutenir l'action de l'organisme au lieu de le bâillonner, ça c'est sûr, et plus vous allez utiliser des antitussifs, plus vous allez le bâillonner. Donc, les huiles essentielles ont une action immunomodulatrice
qui fait que plus vous allez les utiliser, plus vous allez aider votre immunité à bien travailler. Donc, c'est tout bénéf. La prochaine étape, si vraiment vous avez absolument aucune idée de par où commencer, je vous suggère l'essentiel de l'équilibre. Ça, c'est mon manuel d'aromathérapie holistique, ou alors vraiment, vous avez tout. Ou alors, la taille au-dessus, c'est Aroma Pro simplifié. Et là, ben, c'est la version accompagnée, je dirais, qui va un peu plus loin de ce bouquin-là. Voilà, vous savez tout. Alors, attends, attends. Hello tout le monde. Est-ce qu'il y a des questions? Attends, fais voir. Ah oui. Ah ouais. Il y en a qui font exprès de tousser pour, pour qu'on leur foute la paix. C'est bien. Hein. Ça, c'est pas bien, ça, Anne. Non. Quand vous ne savez pas comment vous débarrasser d'une toux, vous commencez par nettoyer le côlon. Ça va beaucoup plus vite. C'est de toute façon, en règle générale, dès que vous avez n'importe quel genre de symptômes, c'est des symptômes de détox. Et le simple fait de stimuler l'évacuation des cochonneries avec un simple petit lavement à l'eau, qui n'a pas besoin de faire de durer longtemps, c'est quelques minutes, même pas. Et bien, rien que ça, en général, ça stoppe, ça désenclenche le processus, parce que de toute façon, c'était juste... tout le but, c'était d'évacuer des cochonneries. Donc, si vous les évacuez plus facilement avec un lavement, ben, vous n'avez plus de problème. Okay. Alors, des marques d'enzymes. Oui, mais en France, vous n'avez pas les mêmes qu'on a ici. Tout ce que je vous suggère, c'est de trouver des enzymes qui contiennent éventuellement des huiles essentielles, hein, en général Mentha piperita ou du gingembre, par exemple, ça arrive souvent, et des enzymes qui contiennent, bon, qui soient une belle liste d'une dizaine d'enzymes, hein, avec, qui couvrent surtout ce qui permet de plus facilement digérer les comment dire en français, les hydrates de carbone. C'est en général ça qui bloque le plus, comme l'alpha-galactosidase par exemple. Voilà. Ok. Mais bon, sinon, le simple fait de remonter son niveau d'acide avec du vinaigre de cidre, hein, ça marche déjà pas mal. Hein, ça. Ok, les filles. Ça a été méga clair. Pas de questions, c'est cool. Bon, de toute façon, vous allez tout retrouver dans le replay. Hein. Ok. Bon. Vous avez de quoi méditer, hein, sur la toux. Et ben écoutez, donc je vous prévois, je vous mets en route le replay, vous aurez ça automatiquement parce que vous étiez là. Ok. Faites attention à votre toux. Hein, évitez les sirops, c'est caca, t'as raison. Voilà. À bientôt à tous. Ciao.